Ya, Nungwa mung shawa ni hte gap shawa nkau mi, Kayin mung gap hkat jahkring ai, Sam mung gap hkat jahkring ai, Hkang ni mung gap hkat jahkring ai, Wa ni, Mungla ni ye, gap hkat jahkring ai, Tawra ni pyi gap hkat jahkring nga me nga na ye. Anhte gaw dai, ye, dai zawn na gap hkat jahkring ai wa, 17 ning tup, mahkrum madup nga masai gaw ai, anhte ye. Manang ni ya ai dai 17 ning na mahkrum madup, dai hpe la an bai re ai de gaw, anhte gaw nhtang nna, mi na, galaw kau yu sai, galaw ngut sai, ye de gaw, anhte gaw nhtang sai, ye, dai chyum hpung anhte chye ai. Manang ni ya ai mahkrum madup, la a kun gaw n chye kun kaning re ai, atsam marai shapraw nna kaning re ai, ye, zai ladat shaw na ma kun gaw n chye dai, la yu na lam sha nga, anhte di yung gaw n byin ai, ye, dai majaw n galaw sai, ye, dai rai sai. Rai jang, ndai gaw, gai. Anhte lang sa wa ga hkum hta e, တန်းတူရေးနဲ့ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ngu hte ပင်လုံ, ပင်လုံ ngu ndai hpe grai la. Ndai hpe anhte a dap shawa hte mung shawa hkawn hkrang nga na re. Hpa majaw ပင်လုံ tsun a ta? Sam mung na, Sam mung na mare langai mi hpe ပင်လုံ, ပင်လုံ ngu ai re. Dai gaw e, ndai mung hpawm ndai hpe e, gaw gap na matu, English kaw na shanglawt rau la na matu, mung hpawm hpe e, maren mara rai na akyu hkam sha mung hpawm hpe gaw gap na matu, dai gaw e, anhte kaji kawa ni, mung hpawm hpe shangai shapraw dat ai, English kaw na shanglawt rau la ga ngu ai, ga sadi ga shaka tawn hkat ai, ye, ga sadi tawn hkat ai, sen htu hkat ai, laika dai gaw e, jawm ka ma ai, ye, zuphpawng conference hpe dai gaw jawm galaw ma ai re. Dai majaw gaw ndai, ပင်လုံ ga sadi, ပင်လုံ myit jasat, ပင်လုံ myit hkrum lam, ပင်လုံ myit dat ngu nna anhte hpa hku mi lang lang ပင်လုံ, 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 ပင်လုံ ngu wa ndai gaw, anhte manat ra ai npawt nhpang re. ပင်လုံ ngu gaw dai zawn na myit hkrum ga sadi rai nna, anhte a amyu ni mung, anhte a, ye, English a kata mi anga nga timung, English kaw, ye, English a kata rai n nga ten hta mung, ndai gaw, ramma ni hte jawm ma ni, ye, atsawm sha madat hka shangun mayu ai. Mi English wa 1885 ning hta, Thibaw hkawhkam ngu ai Myen hkawhkam wa hpe rai n rim kau yang, Myen ni majan n sum shi yang e, ye, anhte hte Myen ni, anhte amyu ni mung, Hkang ni mung, Sam ni mung, Myen Empire ngu ye, bayin ye, စစ်လက်နက်နိုင်ငံထူထောင်ရေး ngu ye, made tayit ye, စစ်နိုင်ငံ ye, Empire, Myen Empire kata gaw anhte n rawng lai ga, dai gaw, labau gaw yu ye, labau hpe sawk sagawn yu sai, n nga, ye, n nga. English hku na ka tawn ai gaw, n rawng ai ye, never existed nga ye. Kachin ni hpe Myen hkawhkam ni e up ai, i up hkang yu ai ngu gaw, n nga yu ai da, npaw pru ni n nga yu ai da, ye, never existed. Shingche nga na ai ga. Anhte kaji kawa ni Myen a lagun kaw taw yu nga n tsun yu ma ai. N nga. Dai majaw gaw, Myen hkawhkam ni kata gaw, anhte n nga yu. Anhte a shadip jahpang ngu ai, sovereignty power, sovereign power, sovereignty, Myen ni hku na အချုပ်အခြာအာဏာ, anhte a lata hta anhte jum nna, anhte a amyu hpe, anhte a lamu ga, anhte a mungdan hpe, anhte kyem ai, anhte gaw gap ai, anhte up hkang ai, sha yu, anhte a hkawhkam hte anhte yu. Dai gaw English du wa ai, English du wa ai majaw, shi mung English sa yu wa ai, Myen mung bai sing ai, Myen amyu ni bai sing ai, Thibaw hkawhkam hte Myen amyu ni bai laksan sing ai. Myen mung rai nga nga na anhte Kachin ni, Hkang ni hpe, Sam ni hpe, dai hku n sing ai sa. Kaga mungdan kaga amyu re, grai chye na shangun mayu nga ai ndai rai. Dai ni Myen mung ngu ai kata hpa ni mi kaw na rawng ai rai shangun ai. N re. English ni she, English maw ni ye, mungkan e u bai ni rai ma. Shanhte du du she, Myen gaw mung kaga, amyu kaga re. Hkang ni amyu kaga, mung kaga re. Kachin ni mung kaga, amyu kaga re. Sam ni kaga re. shi chye, shi san mu sai. San mu shaloi gaw, Myen mung hpe, Myen mung hte Myen amyu ni hpe, Myen hkawhkam hpe rim, Myen hkawhkam hkam hpe kaga zing ai. Dai gaw 1815 ning hta, Thibaw Min pa bum mung kasi bai e, dai gaw, Myen ni zing kau ai. Anhte a amyu ni ma ni Myen mung hpa lawm ai rai, shaloi zing shalawm kau na re. Anhte kaga mungdan, kaga amyu re ai majaw, anhte hpe gaw Myen hkawhkam ni, Myen hkawhkam hpe rim ai hpang ai, 1816 daw kaw na she, anhte hpe shi hpe zing hpang wa, zing hpang wa ma le, ye, le kata kalang ye, pra, gara du ni, ye, gara du ni shawng gap hpa, ye, gumshem gumsa du ni nga re ai, ye, yawng chye hte maren ndai gaw, me sa nga jang wa, Myen mung a, i, matu jarit yang a, me sa maga sa jang a, Myen mung n re ai, pyi ni nai ngu yang a, i, me ni nai, i, pyi ni kau ai, ngu, me sa yang wa sa kau re ai, me sa lahta gaw anhte nga re, anhte mung re na, dai majaw, me sa lahta de lai lung wa kaw na gaw, anhte gumshem gumsa du ni e shawng gap hpa, dai rai na gasat hkan mat wa. 1894 ning hta she, Kachin Hill Regulation ngu ai tara upade hte Kachin ni hpe, Kachin mungdan hte Kachin amyu ni hpe up ai tara upade gaw kaga sa ai. Dai 1894 na Kachin Hill Regulation ngu hte up ai. Hkang ni hpe gaw, 1896 ning hta Chin Hill Regulation ngu ai tara upade hkang ni hpe kaga zing ai, hkang ni, hkang amyu hte hkang mungdan hpe kaga zing ai, kaga ga re ai majaw, kaga ga zing ai, kaga ga tara upade hte up hkang ai. Anhte hpe gaw 1894 ning na Kachin Hill Regulation ngu hte up hkang ai, mungdan kaga amyu kaga na up hkang ai. Hkang ni hpe gaw 1896 ning na, Chin Hill Regulation ngu ai hte tara upade de hkang ni hpe up hkang ai. Sam ni hpe gaw 1922 ning Federated Shan State Act ngu ai, dai tara upade dai hte up hkang ai. Myen ni hpe gaw, 1935, Burma Act ngu ai, Burma Proper mu nga ai, Ministry, Burma mu nga ai, 1935 Burma Act ngu ai, 1935 ခုနှစ်, ဗမာပြည်ရဲ့ တရားဥပဒေ ငါအဘောရဲ့ Burma Act ရဲ့ 1935 ရဲ့ dai hte up hkang ai. Ndai hte Myen ni hpe gaw dai 1935 ning na Myen tara upade hte up hkang ai, Sam ni hpe 1922 ning na tara upade hte up hkang ai. Anhte Kachin ni hpe 1894 ning na Kachin Hill Regulation ngu tara upade up hkang ai. Hkang ni hpe gaw 1896 ning ngu ai Chin Hill Regulation tara upade up hkang ai, mungdan kaga amyu kaga ni rai ga. Panglung kaw e Myen ningbaw Aung San wa, English kaw na shanglawt rau la ga, munghpawm rau gaw de ga, nga nna wa katip nna, wa ahpyawp, wa hkalem ai. Dai majaw gaw, myit yu ra, myit yu wa ai shaloi gaw, ga sadi ni, myit hkrum lam ni, dai Myitkyina de lung wa, Myitkyina manau kaw lung wa, Myitkyina manau de rai n du yang lung ai, man hkring kaw ai, tsun shaga ga ni, nanhte Kachin ni hpe dai, shanglawt lu hpang anhte Myen ni up sha na n re ai, nanhte Kachin ni hpe, nanhte Kachin ခေါင်းဆောင် ni sha up na re ai, 1946 ning a wora maga de, Myen ayashi ni, nanhte hpe galaw kau ai mara ni hpe dat kau ya me, 1946 a ndai maga na Myen gaw Myen amyu nnan hte rai sai. Nanhte hpe kadai n up ai, nanhte a ningbaw ningla ni up nna re ai, nanhte a akyu ara, nanhte a ahkaw ahkang ni hpe tara upde laika buk hta hkrak ka bang na hkam hkam kau na re ai, nga i, dan nga amyu myu tsun ai. Shaloi gaw, Panglung de myit hkrum nna e, lunghpawm hpawm na, English kaw na shanglawt la na matu rawt sa wa sai. Rawt sa wa na Panglung kaw e myit hkrum ai gaw, mayat tsun ai hte maren, 1935 ning Burma Act ngu tara upde hte up hkang ai Myen mung, Myen pyi htawng, Bama pyi htawng, dai hte e, 1922 ning hta e, Federated Shan State Act ngu ai, i, hte u hkang ai, sa mu, i. 1896 ning hta Chin Hill Regulation ngu ai hte, hkang mung hpe, hkang amyu ni hpe u hkang ai, i, hkang mungdan. 1894 ning hta Kachin Hill Regulation ngu ai hte, Kachin mungdan hpe, Kachin amyu ni hpe up ai tara upli dai hte, up hkang hkat taw nga, i, kaga ga up hkang ai, mungdan kaga ga re, mung mali ndai, shawng pawng hpang, shawng hkawm hpang ai. Dai majaw gaw, Panglung tsa hkyu ngu, Panglung myit hkrum ga si ngu gaw, mung mali, i, Myen, i, Bama pyi htawng, Kachin pyi htawng, Chin pyi htawng, Shan pyi htawng, ndai mali, mung mali pawng dat ai, mung hpawng gaw dat gap dat ai, tsa hkyu, i, myit hkrum laika re. Anhte ndai gaw myit hkrum hkat ai shaloi e, anhte gaw, i, Myen ni gaw, i, amyu kaba rai na, Myen amyu ni lu ra ahkaw ahkang ni gaw, anhte n lu mai nga, n rawng ai, n rawng ai. Myen amyu ni lu ahkaw ahkang lam ni, ndai mung hpawng gaw shang lawm ai, pyi htawng ndai ni, amyu ni yawng lu ra mu ai. Dai gaw Rees William ngu ai, i, shanglawt la wa na mahkai, myit masa, i, dinglik ai, i, sawk sagawn lam gaw ndai hku jan taw ai. Dai majaw gaw, anhte gaw, i, anhte gam maka hpe, anhte, i, jum hpajang ai, anhte dawdan lu ngu, ahkang aya ndai hte, Myen lu la ahkaw ahkang anhte kaga, Sam, i, Hkang, i, Kachin, Mun, Kaya yawng hkra maren mara lu la ra mu re. Ndai hku na mung hpawng jawm hpaw na sen htu re. Dai na anhte mung hpe pawng dat na lam hpa n nga. Myen a, i, လက်အောက်ခံနိုင်ငံသား ngu ai hku na pra ga nga, anhte kaji wa ni manya n rai ma. I, sen htu na n chyalu, n htu chyalu re. Anhte kaji kawa ni hpa majaw, Myen mung hte mung hpawng hpawng na sen htu ra ta? Anhte mungdan lama, Myen mung, Myen Empire, Myen hkawhkam up ai mungdan rai yang e, Panglung gaw anhte mung pawng ai mung hpawng gaw de lam hta, anhte kaji kawa ni sen htu n ra, htu ra na ni? N ra ai. Htu na n htu ra. Myen mung lama re, Myen Empire gaw rawng ai rai nga, Myen ningbaw Aung San wa hte English ni htu wa jang ngut sai. Anhte kaga ni hpa chye pyi chye dat na, chye ma n ra ai. Myen a lu nkaw taw ai, i, colony mayam amyu ni e reng gaw, n ra. Myen ningbaw Aung San wa English de htu hkat jang ngut mat na ra. Panglung gaw hpa la sha anhte a ningbaw naw e sen n htu ra. Ndai hku re. Dai majaw gaw, dai ni Panglung gaw anhte a mung hpe pawng dat nga ai, anhte amyu sha ni a, i, mung hpe, mung daw, i, mung hpawng hku na ma ma mung daw ni, mung hpawng hku na tsun shaga jang mung daw ni, anhte hkrai tsun shaga, anhte mungdan ni. Ning rai na pawng dat ai, hpa majaw dai ni anhte mung hpawng, i, kaw lawm ai, malawm amyu ni, maren mara re ahkaw ahkang hpa majaw n lu na i, hpa majaw dan du ye n lu na i? I, ndai ngu ai, shadip jahpang ngu ai ahkang aya, ngu ai i, တရား ဥပဒေပြုခွင့် i အာဏာ, အုပ်ချုပ်ရေးအာဏာ, တရားစီရင်ရေးအာဏာ ngu ai i, legislative power, executive power, judiciary power ngu ai i, power ndai ni, hpa majaw i, Myen ni ခက်မာသုံးချ nga na tsun nga ma. Ndai i, အာဏာသုံးရပ် ndai i, hpa majaw anhte n lu na i? Hpa majaw Myen ni hkrai jai lang kau i? Anhte n lu na gaw sen htu n re, anhte dai n lu na chye nna me, dai hpe, i, tat kau na matu mung hpawng gaw shang lawm ai ni n re ai. Dai majaw anhte lu nan lu ra, ndai gaw mi Karai e jaw dat sai. Karai Kasang gaw anhte hpe, ndai lamu ga ndai hpe, nanhte amyu ni a sali wunli mungdan rai sai yaw, ngu nna Karai Kasang jaw ai sali wunli mungdan re ndai lamu ga ndai. Hpa majaw ta sung wa, hpa majaw Myen anhte ntsa gawng na, hpa majaw Myen ni sha, dan du ye n byin na, Myen ni hkrai magra la kau ai. Ndai အာဏာသုံးရပ် ngu ai, ဥပဒေပြုအာဏာ, အုပ်ချုပ်ရေးအာဏာ, တရားစီရင်ရေးအာဏာ ngu ai, အာ ana tung ya ndai wa, Myen ni gaw masum hte la, anhte gaw langai sha la ra, dai dan du ye rai na i? Anhte masum hta masum lu ra, Myen ni gaw masum hte la, anhte gaw nang nhkawng sha la yang mung, dai mung dan du ye re i? Rai rai, n rai sha lu re, dan du rai ra, maren mara, akyu hkam sha ra ai. Hpa majaw anhte gaw Myen n re, Myen amyu hku na n nga pra ga, Karai Kasang anhte hpe Wunpawng amyu, nang marip wa, maran wa, lahtaw wa, lahpai wa, tang kau wa nga na e, hpan dat sai re ai. Ndai hkringhtawng hta anhte ngang ngang kang kang, n mat mat ai sha anhte pra ra ai. Anhte htunghking ai, Karai Kasang a htunghking ai, pra ni rai ga, Myen gaw n nga, anhte gaw nga ai. Dai majaw gaw, anhte htunghking hta, anhte ga hta, anhte laika hta, anhte makam masham hta, anhte a amyu hkringhtawng hta, anhte ga maka ndai hpe, anhte shalat mayung shalat, shangang mayung shangang, ndai gaw moi na, ya na prat hte n hkaw sai nga jang, di mayung di kau, jan mayung jan la, anhte ga maka hpe anhte hparan ra, mung masa lam hpe anhte gara hku na sa na, ngu lam ni, ndai nga ai, dai gaw, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ngu na n lu nngai re. Dai majaw gaw, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ndai wa lu na lu ra ai. Ndai n lu jang, anhte masha byin ai lam, ndan na ngai na i, du baw sai salat, manu mana arang bang kaw amu ndai wa, i, kaya kaba rai mat nna, i, lachyum hpu mat nna, lu na lu ra ai, i. Ndai gaw hpa rai ta nga yang e, ပြင်သစ်တော်လှန်ရေး ngu ai, i, French Revolution, i, ndai, i, French amyu ni a, i, ndai rawt malan ai ndai gaw, i, ndai hpang kaw na grai mying kaba wa re, i. Tinang a ga maka hpe, tinang nan dawdan masan nna e, i, woi awn jai lam, chyum hpajang sa wa na, ngu gaw, tinang a shadip jahpang hpe, tinang a lata kaw tawn nna, galu kaba sa wa, mungdan hpaw sa wa, amyu hpe pawn ba sa wa, self determination re, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် re, hpa majaw ndai ma anhte tat sum na i? Anhte amyu langai n rai wa na ra ai, Karai Kasang mung n hkraw ai, ndai gaw. Ndai majaw gaw, ndai hpe anhte n lu n mai re, ndai hpe hpa ngu na anhte tat sum kau na i? Dai majaw gaw, mung hpawm gaw de ai ngu hta gaw, mi a tsun ai hte maren anhte myit hkrum na she i, ndai mung hpawm hpe gaw de sa wa i, hta hkrang, jahkrat ai i, principle ngu ai jasat i, manga kru sanit ni nga i. Dai gaw, langai gaw i, voluntary i, association ngu ai i, ya, nkau mi gaw i, coming together nga i, federal mung hpawm ngu ai i, mung hpawm jet ai nga jang gaw, Myen a mung mung, Myen i, Myen ni shi a mung hpe pawng na matu sa wa, anhte Kachin ni Kachin mung i hpe pawng na matu sa wa, Sam ni ndai hku, Hkang ni ndai hku i, dai hku pawng hkat na matu, maren mara rai nna, sa wa hkat ai she re, i, sa pawng kayau ai ni she re, sa hpawm ai ni re, sa hpawm ai ni she re, i. Maren mara akyu hkam ra. Ndai gaw, madang bung mat ai gaw, i, akyu n hkam sha gaw, mai nan mai ai. Dai akyu dai ni i, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် law i, ndai တန်းတူရေး law i, လူနည်းစုအခွင့်အရေး law nga i, ndai zawn re ni, federal mung hpawm, mung hpawm hkrang hta i, ndai structure ngu ai hkrang hta, mung hpawm a structure hta i, lawm nan lawm ra lami laman, ndai ni n lawm jang gaw, i, ခွဲထွက်ခွင့် ngu i, rights of secession ngu, ndai nga na nga, hpa majaw n nga, nga ai. Ndai hpe 1947 ning na constitution kaw gaw rawng ai re, hpa majaw, tau maren mara re akyu n hkam sha, Myen gaw Myen amyu kaba lai let lang na, yawng hpe up mana na, i, Myen hta lai ai kaga amyu ni hpe gaw, i, လက်အောက်ခံနိုင်ငံသား ngu hku na, i, mayam shatai na, kulu ni bai shatai na nga yang gaw, dai gaw akyu du n rai sai. Ya prat hta gaw i, win-win situation gaw, hpaga pawng hkat di pyi gaw i, akyu du rai ra. Company lahkawng hpaga jawm ga hkat ai, hpaga ga hkat ai. Company lahkawng nang mung akyu lu ra, nang mung akyu lu ra. Shaloi she win-win i, maren mara akyu hkam sha. Woi sha na Myen ni pyi i, lungseng htaw wa, shi hpan shaw pyi wa, akyu du da, i, akyu du da, akyu du company ni da. Akyu du rai ra e, akyu du n re ai sha, langai wa akyu akyu sha rawng na, langai wa gaw, wa di, akyu sha nga gaw, kadai kam hpawm na, shaloi gaw hkoi htoi mat ra ai. Rise of secession, hkoi htoi pai hkut ngu ndai. Mung hpawm gawde sa wa, structure gaw, lami laman ahkyak ai hku na ndai gaw, ndai hkoi htoi ye, n mai ai nga jang gaw, dan du ye galaw, ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ကျော် ye, federal hkam, ye, federal principle ngu ai, federal hkam lang gaw, ye, dai hku bai rai wa, dai n lang ai sha me, n mai hkoi htoi ai, ye, n mai garan pru ai, nga gaw htung nga, ye. Dai majaw, mung hpawm a, gawde sa wa, basic principle ngu ai, ye, dai kaw na, structure kaw na, ndai hku nga ai, ye. Na nang she ye pawng na, anhte Wunpawng amyu ni Myen hkawhkam ni gaw majan sum na, Myen a npu de, Myen a mungdan kata de, sa rawng ai re i? Anhte majan sum na n re, majan sum ai ngang chyawm gaw ngut sai i? Myen hkawhkam a mayam kata gaw rawng na ngu ga, ndai lam ni n hpyi ra gaw, n tsun hkat ra gaw, anhte majan sum ai n re lu, majan n dang na me Myen hkawhkam a kata de du wa n re. Dai ni Myen ningbaw a maren mara re mung hpawm jawm gawde ga, jawm galu kaba ga, nga maga majaw, dai kam kaw na i shut mat ai re. Anhte de majaw, anhte mung hpe pawng dat ai lam re. Ndai mung hpawm hpawm wa na shaloi e, kaning nga ta nga ai? Aung San ye ngu ai Myen ningbaw wa, le, Yangon ga kaw na shi a တိုင်းပြုပြည်ပြု ye, လွှတ်တော် kaw tsun ai ga, kaning nga ta nga ai? Nanhte a တောင်တန်း ye, ဒေသ kaw na ကိုယ်စားလှယ် ni a, asan sha ngai tsun ai re ai. Nanhte hte, nanhte hpe ngai jaw ai ga sadi ni, nanhte hte myit hkrum ai myit hkrum lam ni, ndai law law nga ai, ndai hpe shi n jahten na re, dai majaw gaw, rai timung, nanhte ya gai, mung hpawm ngu ai ye hpawm wa na zan gai, ga dai tsun ai gaw, 1947 ning, June shata 16 ya shani, Yangon ga ye, တိုင်းပြည်ပြုလွှတ်တော် ye, တိုင်းပြုပြည်ပြုလွှတ်တော် nga ye, dai gaw tsun shaga ga ye, Aung San wa tsun ai re ye. Nanhte mung hpawm kaw n lawm nga mung mai ai da, n lawm ting mai ai da, nanhte myit re da, nanhte dawdan mu da. Nanhte n lawm ting mai ai, lawm ting mai ai. ဘယ်နေရာက ပါလို့ ဘယ်နေရာက ပါရမယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော် မပြောလိုဘူး။ Nga ai nga i, shi tsun ai ga. Rai nna ma gaw i, ဗမာလူမျိုးစုက တိုင်းရင်းသားတွေကို ပြည်ထောင်စုထဲ မပါမဖြစ် လိမ်ညာလှည့်ဖြားပြီးမှ လုပ်မှာမဟုတ်ဘူး nga i. Dai nga ga nga, tsun yu wa gaw da, nanhte hpe anhte Myen ni ye, mung hpawm kaw n shang kam ai hpe, mung hpawm kaw n lawm kam ai hpe wa me, n lawm yang lawm hkra ye, manu mana nam nyan daw na, i myit shagwi bang na ma, nyan bang kaw na ma, n re ai ga, ndai hku na ma galaw ai rai gaw, da ye, shi dai gaw tsun ai, English hku na tsun ai re, sense of honor, sense of self-respect, sense of pride, ndai hpe tsaw ga ai re, nga ga pyi lang ai law. Dai majaw ndai gaw, ga sadi ga shaka, Myen ningbaw wa, ga sadi ga shaka rai. Dai majaw anhte mung hpawm hta e anhte n shang ting mai, shang ting mai, n lawm ting mai, lawm ting mai, anhte myit sha re ai nga, le, တိုင်းပြုပြည်ပြု i လွှတ်တော် she hpawm ai ten hta mung, dai hku naw nga hkap ai. Dai majaw anhte mung anhte amyu gaw, Myen a colony, Myen e gasat dang la ai, lanyep hta la ai amyu, lanyep hta kau ai amyu n re. Anhte mung anhte re ai, anhte amyu anhte re ai. English mung dai chye ai majaw, kaga she, i zing ai. Pawng wa shaloi grai shadum sai. Nanhte Myen e maw sha kaw na gaw, nanhte mungdan up ai hpaji rai n chye, mungdan up ai hpaji naw sharin la mu, nga hkra hpaji jaw ai rai nga ai, English wa tsun na n rai na re ngu na, i n hkap la ga, re n hkan ai, i ning re kam kam dum ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte mungdan i, ndai lam ni hpe n byin wa ai shaloi, mungdan kaga de kaw na nga tim, mai, mai ai, mai sha re. Dai majaw, ndai ni ahkaw ahkang lam ni n lu sai nhtawm gaw, anhte hpang lu lu mai sha. Anhte a hkoi htoi maw, Myen ni grai n na ra, hkoi htoi ra gaw, akyu du n pawng lu nga ai, n hpawm nga ai mung hpawm dai. Akyu du n rai shi sha wau rai na, anhte gaw nun rai nga majaw, hpa la pawng nga ai, kadai kam pawng ai. Kadai mung hkam kau na re. Wang na lam nga, manya n re wa, anhte amyu ni. Ndai hku de rai wa re. Dai majaw gaw, dai ni, Panglung ngu ai wa, ndai zawn rai na, Panglung ga sadi sen rai n htu yang ai, Myen ningbaw Aung San wa masha dat na, myit shara de dinghtan, na anhte hpe manu mana wa tsun gunglau, wa tsun hkalem, labau hta sakse nga ai. Dai hpang e, bai lung wa ai, myit shara hkan e shi wa tsun shaga ga, grai hkam jaw ai ga ni, grai ga sadi wa jaw da ai ga ni a majaw, anhte gaw Panglung de sa na matu myit wa she re. Dai na anhte byin na ni n re, ndai hku she re. Dai majaw, Panglung hpe anhte ya madi ra ngu, ndai re. Panglung hpe hpan naw madi ra, Panglung a majaw, munghpawm byin wa, mi munghpawm n nga, Myen hkawhkam hte lakta, munghpawm gaw pyi tang su n nga. Anhte mung mali, mung mali shawng pawng hpang dat ai kaw na, munghpawm byin wa ai re, mi tsun sai ai. Dai ni gaw, pawng ang pawng, pawng ang gaw, nanhte mi re, naw myit yu mu nga, Myen ningbaw shi di na re. Re gaw ai, dai ni anhte, ndai anhte a lu ging lu ang ai, garai jaw dat ai, ahkaw ahkang de n lu wa mu gaw, n mai majaw, dai ni anhte a ginjaw gaw, ndai hpe n tsun n mai rai na, tsun shaga nga ga ai. Dai majaw, Panglung gaw ga hpe shanhte poi yen mayu nna, amyu myu, pale palau rai wa ting anhte gaw, ndai gaw e, mahta nna, ndai hpe npawt nhpang shatai nna, mung masa tsun shaga ra ai. Dai rai wa lachyum n pru ai, anhte amyu ni a matu, akyu n nga ai, ngu hku nna, myit nna e, ndai hku tsun shaga wa ai ninggam ni gaw e, ya, dai ni ndai gaw e, hparan dan mat wa hku rai sai, ndai ram nga yang gaw, tsawmra mi chye na hkrang na manit dai, ngu na sawn ai hku re. Ndai gaw anhte Panglung hte seng na tsun shaga lam e, mi e rawt malan wa ten na, ndai munghpawm kata na, bung nga, ningbaw ningla ni Taunggyi kaw e tsun ai mung, ndai lam sha re, Taunggyi, Nyilahkan ngu ndai kaw mung, ndai Pinlung hpe hkungga nna, Pinlung i ga si, Panglung myit hkrum lam hpe hkungga nna, Jelen munghpawm baw de na lam hpe tsun sharai nga ai dingyan gaw, Myen ni, Myen ningbaw, Ne Win wa i ana si kaw dat ai she re, hpyen sanat hte up mat wa gaw e, ya du ten ai nga, ndai hku na byin mat wa re. Anhte mung, BGF shanaw hku, BGF maga de i rai, kanawng hku ai ten hta, anhte mung tsun sai, tan shu hpe, pyi tang su e, jen ai pyi tang su hte rai na rai jang gaw, anhte Kachin ni gaw, ladat kai lan si hpe sun ba me, nang ngu i, ladat kai lan si hpe anhte tawn kau na, ngu nna mung, kanan yu sai, tsun tang yu sai, dai shi lam tang yu sai, tang ai lam e, ya gaw, Saikku Chet ngu ai, ya la hkan di ma sai, dai gaw, tang ai, ndai grai rawng sai, dai gaw, anhte pang hpe, ten shagu, madaw shagu, shara shagu hta tsun mat wa mu gaw, nu wa ni, gap shawa, share shaga ni, n de a majaw re, ndai kaw she, munghpawm a asak re, anhte ahkaw ahkang hpe sum kau na, bai lu la na mu, ndai kaw npawt hpang ra majaw, Panglung ngu ai ni hpe, anhte lang nga na re, ngu hpe, ndai kaw e, tsun sanglang dat lu ai, ndai gaw dai ni na, zuphpawng hte seng na tsun sanglang mat na lu ai rai sai, ndai ram nga, ndai hta n sanglang ai lam nga jang mung, kachyaw salang ai, ngai hpe bai lu ai rai, ngai hpe lu ai, bai sanglang lu ai, na hpa ten tsawm na masha mau sai. Rai gaw, matut na anhte gaw sa ra ga, anhte mung sa gaw, ndai hku na rai sai, ndai hku na rai wa ga, ya na anhte kachyaw gaw, anhte dang lu ai, majan na anhte n dang ai, dang na dang, ga hkum shut dang. Dai majaw anhte dang na n-gun, dang na sai, anhte dang. Rai gaw, Miwa lu ma ni, n de ai yaw ni, shi mung shi a hpyi Miwa, shi a policy hta hkan na, n mai lu ai majaw, anhte n galu, ya anhte n galu. American ma galu ma ni, American ma shi a policy hte shi a mungdan na, tarawng tara mungkan na, hkungga ra tarawng tara hku na, anhte dabung ngu ai rawt malan ni hpe karum na lam n nga, kalang dai hte maren, htai ndai hte maren, karum mai ai kaw sha, karum. Shingre re majaw gaw, anhte Anhte hpe ya Myen ni gaw anhte hpe roi jahkoi rai na hpe htim wang sai. Htim dat sai hta maren, anhte mye de tsun ai, anhte amyu ni rawt malan ndai hpe na na ma n kam gasat sai. Na na n kam gasat sai, lawan awng padang, i, lu mayu mat sai, kadai mung na na n kam sai, i, dinghku dinghku ni yak ai, dinghku nu ni matsa tsa mung agyin hkrup saga a hte, i, n tsun hkrum ai n nga sa, i, shawa lam yan gaw re ai majaw ai, kaning ngu n tsun ting, matsa masha, ai, matsa masha, pra da nga rawt, matsa mu ga mu, hpyen jan ni matsa mu, matsa mu ga mu. Dan ni, nang shwe nang sha nga na mu gun hpai nga saga i. Sharawng shara rai na, anhte tara lam paw wa rai. Anhte mung sa ban mung du ra ngu kun na, galaw ni mala anhte gaw kayau ya. Hpa mi rai rai, anhte majan da dan. Anhte n mai sum mat ai, anhte dang na, ga lahkawng shut dan ai. Shaloi e anhte myi tsun ai hte maren, Miwa ai mung n karum lu ai, American e mung n karum lu ai, Gala mung n karum lu ai, Russia mung n karum lu ai, Thai mung n karum lu ai. Anhte kadai kaw n-gun tam ga ta? N-gun tam ai gaw, anhte hpe hpan tawn hpan da, jahtum jalai n-gun ja ai wa hpe, anhte tam ai. Ndai wa n-gun hte rang anhte ten ten tam ai. Tam nan tam ai. Ga sum sut tam ai. Dai majaw gaw, anhte a majan ndai a dang na strategy hpe gaw, Karai Kasang, anhte kamsham manoi madat, Karai Kasang gaw n-gun tam ai. Shi e tam jang, Miwa mung hpe mung Karai Kasang hpan da, America mung Karai Kasang hpan da ai. Dai majaw, shanhte na grau ai Karai Kasang hpe anhte kam jang, shi lawm jang gaw, dam jang, shi n lawm dam yang chyawm gaw, n byin, anhte n byin. Shi lawm sai, ya shi lawm nga sai. Anhte n-gun tam ai lam, anhte strategy jaw ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe anhte hpan da madu hpe, jet ai Karai Kasang hpe, anhte manoi manat nna, shi hpe n-gun, jahtum jalai n-gun ja ai majaw gaw, Myen gade mi lawm law, Myen dap gade mi laknak bung ngan bung u ga, n seng ai, awng padang gaw, Karai Kasang lata gaw. Dai majaw gaw, anhte a majan n re a mying hpe mung anhte, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang ngu ai hpe she n-gun shatai na, n-gun tam na, anhte madan hkun lam majan masing ai hpe sa sai, ngu nna, adan alai anhte kajaw komiti gaw ndai hku nna sa dat ai. Ningbaw kaba sen htu ai majan gaw amying gaw mung, anhte dai ni kaw yen n lu sai majan rai sai re majaw gaw, anhte manoi manat ai Karai Kasang, hpan ningsang, chye ningchyang ngu ai anhte a amyu ni gaw, dai hku na tsun shaga Karai Kasang hpe manoi manat nna, dai wa hpe kam nna, majan ndai hta anhte shang saga, tsap sa wa saga ngu ai. Dai majaw, dai ni du hkra anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang ngu ndai hpe, ja ja kam nna, nanhte nu wa ni, kyu aja wa hpyi, laiza ni, sakan ni pyi n hkring ai akyu hpyi nga, ndai a jaw ai, laiza ni majan sadan ngoi pyi n na shi, ya du hkra, shata 89 rai wa, laiza ni majan sadan ngoi, gasat poi de na sadan ngoi n na shi, dai ram shing taw nga hku na, adan alem e shaman chyeju lu la nga ga re. Anhte padang ninglaw lu ga, anhte kaya n hkrum ai. Myen ni kaga maigan ni sawn ai gaw, shanglawt ngu gaw, shi ya n na na mu ai da, masum mali ya hte gumawng wa na manu ai, hpat ai na n rai mat ai, nga. Lama wa Karai Kasang n lawm ai di dat yang gaw, anhte kaya hkrum sai, kaya hkrum sai, anhte hpa bai ai ni n rai, kaya hkrum sai, myi man n nga sai, myi man n nga sai. Rai timung, dai hku ntsa na wa lawm sai re majaw gaw, anhte ga n tsang ai, anhte hpe yu nga, anhte ga hku anhte hpe gun nga sai, anhte hpe majan ndai hta e, anhte hpe gun nga, shinlit la nga sai re majaw, anhte ga lahtum shut, anhte awng dat na re, tengmung gade na na n shadu ai. Myen wa a maga de mung mi a tsun ai hte maren e, mabakha dap, yamakha dap hta, tan ma nga lang sai, dadu weda bawm lang sai, shi n lang ai gaw, ndai anu myu bawm sha n lang ai, anu myu bawm shi n lu ai. N lu majaw lang na lam ma n nga. Dai majaw shi mung jahtum jalai galaw wa nu ai hpe yawng chye nga chyalu re. Dai majaw, myit n ten shaja ga, myit n yaw ga, Ning rai na, u lu mahka hta hpunggun ku ai nga ye. Anhte ga malai nga lu. Chyum laika kaw mung, Hkanan mung de shang sha na hku na woi wa, hkrun lam kaw e, tik tik re Hkanan mung de du ni mahka she, sapai galaw na ye, shang sha na, Hkanan mung hpe sapai sa galaw, kunyu sa yu ai, i, lakung lama shi lahkawng kaw na dat kasa ni, gawng malai ni, sa yu shaloi, marai shi tup gaw, myit htum ai, i, ga kaji shaga na, hte hkrap na, Egutu mung de bai nhtang na hku, marai lahkawng sha she, Karai Kasang hpe kam nga ngan ai. Karai Kasang dai ram dan let ai, hku na galaw ai, chyeju jaw ai, malap kau mayu ai, shaloi gaw, Karai Kasang hpa baw galaw ta? Dai ban, Egutu mung na woi pru wa, mayam ngu na, origin mayam ni hpe, dai gaw la sat kau ra, si hkra la kau nu, dai na 40 ni rai wa, la na sat kau ra, si hkra la kau ra, Karai Kasang, bungli n mai lu ai. Dai hpang she, hkun ni na npu ngu ai, dai ni hpe she, kaw de shang kau shangun ai, Hkanan mung de shang sha shangun ai. Dai gaw hpa majaw ta? Hkrit wa majaw re, hkrit wa majaw, mutiny ngu ai, i de gale mat, hkrit wa majaw, i, kamsham wa, n rawng mat wa, i, dai majaw, shingre masha amyu ni hta, i, labau mung rai, i, Karai Kasang hte rau hkawm sa wa hkrun lam, i, amyu sha ga maga de hkrun lam wa mung, i, ning re na, byin lai wa yu masai, i, shingre re majaw, anhte amyu ni ya, i, shata 89 rai wa shaloi gaw, jin ai myit ni, i, nkau mi gaw myit daw mayu mat wa ai, i, nkau mi gaw, i, amyu myu, Karai Kasang a pyi n tsen wa myit ni rawng na, i, anhte pyi matsa nga gaw, i, rai jang gaw, amyu myu rai wa na re, i, rai timung, ndai lam gaw n rai na re, anhte amyu ni, i, myit hkrum ra ai, anhte amyu ni, anhte mungdan sha ni myit hkrum ai kaw she, Karai Kasang a shaman chyeju ngu mung shaloi e sa wa na re, i, dai majaw gaw, i, anhte ya ndai lang na, i, padang ninglaw lu na, i, zai byen ya, hpyen zai, i, zai ladat mung, zai ningsang mung, zai ninggawn mung, i, ni byu wa, i, sit ni byu wa, sit maha byu wa, i, hte ega maha byu wa nga mung mahkra gaw, i, anhte a ntsa na wa hpe, i, ngun na ai, lit jaw tawn da ai, i, dai majaw gaw anhte dang chyalu re, i, ten lu jang, i, anhte awng padang ninglaw na ni re, i, dai majaw gaw myit da ting ga, i, myit nden shaja nna e, anhte sa ga, ya e hpyen yen hkan na, nkau mi, yak ai lam nga wa jang e, madu wa ni e yak ai lam hte tsun ai shaga shapraw nna, wa lam gale na, shawng lam de nga nga, tinang a lama ni hpe shaga nyan shapraw la kau, re ni nga nga ga da lu. Dai majaw dan re gaw, n mai na re, anhte yawng hkra shawa bungli re, yawng hkra myit hkrum ai de jawm shagu yang, hpa majaw padang ninglaw anhte n lu na, Karai nan lawm taw nga sai re majaw, anhte hpa baw tsang nga ta? Anhte ginjaw komiti nan Myen hpe dang na strategy, ye, tactics yawng hkra gaw, ye, ntsa na wa hpe, ye, kam ai re. Ntsa na wa ngu gaw, nambat langai hta tawn ai. Nambat lahkawng hta shi nga gaw n re, nambat lahkawng hta tawn kau jang gaw, masum hta tawn, lahkawng hta tawn jang, shi n lawm mat sai. Ndai grai hkrit ra anhte. Shi e nambat langai tawn na re, shi gaw yawng hta grau re, nambat langai hta tawn na, nambat lahkawng hta, masum hta tawn jang, shi lit n la sai. Shi nambat lahkawng hta nga gaw n re shi, Karai Kasang gaw. Nambat langai hta nga na she, i, dai majaw gaw, nambat langai hta shi e tawn na rai jang, ngai gaw, teng teng, anhte padang ninglaw lu na i, ga lahtum shut rai na ni, ngu nna kam ai re. Anhte yawng mung dai hku kam ai hte maren, shara shagu, kahtawng shagu, i, amyu shagu, kachyi mi majaw, kachyi mi majaw kaw, buga hpung shagu kaw, i, hpung hku na mung, Catholic law, Anglican law, i, Methodist law, AG law, Hkristu law, Hkalup law nga, kadai n lata sai. Anhte myit ni ahkrum rai na, Karai a mying ningsang ga nna she, i, Karai a mying ningsang hta myit hkrum ai, gade sha kabu hpa re i, gade sha n-gun rawng hpa re i, anhte dai zawn re na myit hkrum na, hpyi jahtau majaw, anhte a rawt lan bungli ndai kaw mung, shawoi na hta laklai ngu na byin taw nga re. Hpyen wa kaw mung, ndai hku na ram ram i, gali galaw hte shai wa bra wa, shanhte kata myit daw hprawng gan dap hprawng rai law, si hkala la mung i, ram ram law rai nna byin taw nga re. Dai majaw gaw, anhte rawt malan majan ndai grai wa mi, na na n re ngu ai myit n-jen shaja nna, akut angun n nga jang, anhte sa wa na grai ahkyak ai ngu nna, ndai gaw, ningbaw wa kaw na mung, htet ra, htet dat ai ga ni hta e, ndai hku ja e, ndai hku nna anhte myit jaw hkrum ga. Ai ya, dai ni hta hparan dan ai gaw, ndai hku na rai sai. Dai majaw gaw, ndai gaw, anhte gaw garai n-gun hte re ai, anhte awng madang ninglaw lu chyalu rai sai, ngu hpe, kam ai hte, garai anhte hpe awng madang ninglaw chyaw ai, anhte awng madang Yehowa Karai Kasang gaw masum lang tup tsun na, masum lang ngu na hte, Haleluya! Ngu nna, tawn ga, gai, rawt ga. Gai, anhte awng madang Yehowa Karai Kasang gaw masum gwi gwi tsun ga, dai hpang alang gaw, Haleluya, ngu tsun. Gai, tsun. Anhte awng madang Yehowa Karai Kasang, anhte awng madang Yehowa Karai Kasang, anhte awng madang Yehowa Karai Kasang, Haleluya! Gai, tsun ga. Anhte hpe, hpung sa, hpung sa hte e, chyeju hkum, aji jaw mungga jaw la ai, anhte a wa tsawra ai, Apolo Yesu hpe nachying wa, chyeju mungga jaw law. Ya, mungga wa de rai sai, ahkyen li hte maren, anhte yawng rawt tsap na, mungdan hkawn hkawn na re. Anhte, ahkyen ga hte maren, 2012, January shata 17 ya shi hpawng ai, mung shawa, gap shawa hpe sang dan ai, zuphpawng hpe, awng dang hte, ngut kre sai lam, ndau shana dat ai, shapring wa sai. Teng lu wa, gawn yu, lu hkawm wa hkawm hkawm se.